Bak peuet boh, sehingga abdal jadi abdal pun gara-gara geupeutimang peuet boh nyan. Dan kheun bak laén, ju' ra'su malina. Lapar itu adalah modal utama kami, kheun ulama-ulama sufi. Dan makna jih kiban ra'sul mal deuk, bahwa barang nyang hasil bagi kamoe daripada kosong. Nyan peue kosong? Kosong watée untuk ibadat. Kon kosong untuk hana ibadat, kon kosong-kosong. Firag adanya kesempatan untuk beribadat. Karena hana droe pruet. Wa salamah, wa ibadah, wa halawah. Seulamat dunia akhirat, le ibadat, mameh ibadat lom, dan meurumpok ileumé lom, mandum penyebabnya adalah lapar dan sabar. Nyan sebahagian ulama komentar geuh nyan. Peue nyang na bak kamoe, firaq, salamah, ibadah, halawah, ilmu, modal utama adalah sabar dan deuk. Tapi yang dimaksudkan kan bak nol deuk hideh nyang jeuet keu lam ibadat dan mudarat pada ibadat. Na makanan, tapi hana melampaui batas. Hana troh lagée geutanyoe. Lhée geutamah, ka geureuôh mantong tamah lom. Sama meunyoe hana sama sekali, hanjeuet. Mudarat badan, saban lagée haba baroe, bro. Empat sehat, lima payah beuna. Idzin nafsu matiyah nyang bék tuwoe. Karena tuboh tanyoe adalah kenderaan untuk tagiduek jih taibadat, tagiduek jih tabeuet, tagiduek jih putra roh meunoe dum. Tabeuet, tabeuet habéh seulamat dan sebagainya. Farrifqu biha lazim. Maka lembut dengan kenderaan itu lazim. Ka hanjeuet Honda nam teutaék, ka duek aju silent nyan hanjeuet jih. Ipeugét teumpat duek ubé paih dua droe ureuëng. Meunyoe ka sidroe ureuëng ka 120 kilo, hanjeuet ék dua. Theun lagoe hana reubah. Hai siat.